Mienh muoz mbuo ziex norm jiu-baang, tov buangh meih mbuo yietc zungv yiem naaiv norm-norm guoqv nyei jiu-baang mienh muoz. Mbuo zoux Ziouv Yesu cuotv seix nyei zipv nyei fai? Yie mbuo coqv hoqc ih muonz jiez gorn mingh oc. Dorh jienv Ging-Sou, nzungh sou mingh ceng Ziouv, dangh mbuo mingh mangc gaax yie mbuo zoux leiz-baaix. Yie oix ziux deix yie mbuo nyei leiz-baaix dorngh, ziux deix yie mbuo nyei mienh muoz daaih bun meih mbuo caux jienv yie mbuo lomh nzoih mangc oc. Tov mbuo mienh muoz yietc zungv dorh norm jiu-baang buang gitv meih mbuo, bun meih mbuo duqv Ziouv nyei baengh orn. Ceng Ziouv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maaih deix gaanv gaanv nyei zoux jienv Ziouv Yesu cuotv seix nyei zipv ndaangc maengx mi'aqv. Yie mbuo nor, ndo wuov yie mbuo dingc daaih ih muonz yie mbuo mingh zoux leiz-baaix ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, ceng mbuo nyei Ziouv Yesu cuotv seix liuz, taux wuov 27 wuov hnoi, yie mbuo nyei fu'jueiv mingh horqc dorngh doqc sou la'haaix nzuonx nzengc daaih nor, yie mbuo aengx gapv jienv zoux leiz-baaix nyanc hnaangx hoc Ziouv Yesu cuotv seix nyei zipv. Taux 27 wuov hnoi yie aengx ziux deix bun mbuo mienh muoz caux jienv yie mangc oc. Laengz zingh camv dangh mbuo caux jienv yie mingh mangc oc. Mangc gaax yie mbuo nyei jiu-baang doic hnangv haaix nor oc. Laengz zingh oc. Yie mbuo nyei leiz-baaix dorngh, mienh muoz. Naaiv mienh muoz coqv hoqc daaih, yie zoux leiz-baaix loh mienh muoz. Sieqv dorn wuov jangx bieqc wuov. Naaiv lungh muonz zanc. Zaqc yie mbuo bieqc leiz-baaix dorngh aqv. Naaic gaax mbuo daaih zoux nyungc? Deix zoux leiz-baaix, Ziouv cuotv seix. O, laengz zingh haic. Naaiv gaengh maaih mienh camv haic. Maaih deix gaengh daaih, daaih yie mbuo siec norm yie mbuo cingx zoux leiz-baaix. Mv deix fu'jueiv naaiv daaih ninh mbuo daaih ndo wuov qangx heix bun mbuo mangc oc. Naaiv yie mbuo yiem Việt Nam maaih deix Iu-Mienh nyei zorng-zuqv dongh naaiv. Naaiv se yie mbuo leiz-baaix muonz. Ih muonz yie mbuo zoux leiz-baaix yiem naaiv 24, janx nyei 24 naaiv. Zanc naaiv yie mbuo jiu-baang nyei fin-saeng wuov baeqv meih gorngv, meih louc heuc yie ziux bun ninh mangc, meih mangc wuov dongh dauh naaiv yie mbuo nyei jiu-baang fin-saeng oc. Mv deix naaiv ninh siang nyei daaih, deix maaih i dauh naaiv, i dauh youz naaiv ninh mbuo siang sienx daaih yiem go nyei daaih. Ih hnoi yietc muonz cingx taux naaiv nor fin-saeng gorngv. Naaiv se yietc zungv yie mbuo jiu-baang nyei jaa-sic la'haic, yie mbuo zoux leiz-baaix nyei jauv la'haic. Ziux deix mienh sieqv dorn nyei maa hnamv daaih mbuo buatc jiex camv aqv. Yiem naaiv fatv fatv nyei dauh naaiv, wuov fin-saeng Nyaam dauh wuov oc. Maaih deix zorng mienh, maaih deix zorng janx. Mv bung se mienh sieqv dorn. Naaiv maaih deix corc daaih mv gaengh taux. Naaiv deix maaih deix mienh sieqv dorn zueiz mv hingv. Yie bung mienh jangc dorn. Yie mbuo nyei yietc zungv jiu-baang mienh se mbuo hnangv nor oc. Mienh muoz, ziux deix mbuo naaiv dangh daaih aengx ziux deix borqv jienv oc. Dangh wuov zunh doz la'haic, baaux nzung la'haic daaih aengx ziux deix borqv jienv. zungv jiu-baang nyei doic. Ziouv Tin-Hungh goux jienv mbuo aengx maaih baengh orn nyei, aengx duqv yietc norm siang-zipv jiex nor. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, ih hnoi mbuo a'hneiv haic, mbuo aengx daaih juangc jienv daaih zoux norm weic mbuo jangx taux mbuo nyei Ziouv Yesu cuotv seix nyei hnoi. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, liuz ih hnyangx mbuo nyei hoc-dauh gorngv taux kuv fienx yiem lungh daaih, jaax nyei gorngv taux Tin Laengh Diuh Jai wuov. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, Ging-Sou yiem wuov Lugaa 2 zaang 2 yiemc wuov. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, liuz norm ziangh hoc mbuo duqv bieqc daaih nyei mbuo juangc jienv nauc nyitc nyei baaux nzung ceng meih Ziouv Tin-Hungh. Liuz mbuo juangc jienv koi nzung yiem Nzung Ndaauv Sou 280, mbuo gorngv Ov Cing-Nzengc Muonz wuov. Mbuo duqv bieqc daaih lauh, mbuo zueiz lauh, mbuo tov mbuo jiu-baang mbuo souv jiez sin mbuo juangc jienv baaux. Nzung Ndaauv Sou 280 wuov. yiem wuov Lugaa da'2 zaang da'10 yiemc mbuo maengx koi baac mbuo mangc liuz oc. Mbuo cuotv jiex baac, cuotv jiex doz. Fin-mienh gorngv mbuox ninh mbuo, Maiv dungx gamh nziex. Yie dorh kuv fienx daaih bun meih mbuo. Naaiv kuv fienx oix bun lungh ndiev mienh duqv njien-youh. Fin-mienh gorngv mbuox ninh mbuo, Maiv dungx gamh nziex oc. Yie dorh kuv fienx daaih bun meih mbuo. Naaiv kuv fienx oix bun lungh ndiev mienh duqv njien-youh. Fin-mienh gorngv mbuox ninh mbuo, Maiv dungx gamh nziex oc. Yie dorh kuv fienx daaih bun meih mbuo. Naaiv kuv fienx oix bun lungh ndiev mienh duqv njien-youh. Tov mbuo jiu-baang yietc zungv mbuo zoux njiec. Liuz mbuo jauv jienv muangx wuov fu'jueiv cuotv daaih zaangc haic, faaux nzung oc, taux mbuo nyei Ziouv Yesu cuotv seix. Zoux baac leiz-baaix oc, zanc diuh wuov bun nzaanx doic nzengc oc, mienh muoz. Ih muonz nyei leiz-baaix se zoux njiec mbuo naaiv. Laengz zingh mienh muoz oc, aengx buangh mbuo yiem da'nyeic norm video. Njang hnoi se gorngv maaih ziangh hoc nduov yie mbuo aengx duqv taux 27 hnoi yie mbuo zoux leiz-baaix nor, yie aengx ziux deix borqv jienv bun mbuo mienh muoz. Hnangv nor oc, bye bye mienh muoz. Tin-Hungh ceix fuqv biou jienv mbuo dauh dauh ih hnyangx yiem naaiv Yesu cuotv seix nyei zipv hnamv jienv mbuo maaih deix mienh muoz maiv duqv gapv doic zoux leiz-baaix, mbuo nyei guoqv naaic maaih baengc la'haaix camv. Laengz jeiv nyei jangx taux mbuo mienh muoz yiem Meiv Guoqv nyei mienh muoz, mbuo za'gengh maaih baengc cuotv camv haic. Mv duqv daaih gapv zunv hnangv nor zoux leiz-baaix korv-fiqv haic, mv baac Tin-Hungh tengx jienv yiem da'nyeic hnyangx mbuo haih duqv hnangv nor gapv zunv.